Haleluyas, me tus Tsua, koj tsaug rau lub sij hawm ntawm no, kuv yuav muab koj txoj lus pub koj cov tub cov ntxhais nyob rau xov tooj cua nyob rau lub zoo ntawm no. Peb twb tshaj lawm 50 tawm leej mus 60 leej tus Tswv, es cia koj nyob nrog peb. Es yam uas tseeb tiag koj tus Ntsuj Plig nyob kuv lub siab txhua lo lus hais tawm tuaj koj yog qhov tseeb. Yam tsis tseeb tawm kuv qhov ncauj los koj muab hlawv kom caij hluas txhob pub nkag tus lub hauv uas koj tsaug. Thaum pib thaum xaus cia koj tiv thaiv tom ntej tom qab pub ncig ob sab, koj txhob kua muag roos peb kom noj qab nyob zoo, koj tus Ntsuj Plig coj peb txoj hau kev, ua lub teeb ci rau peb kom peb hais qhov tseeb, hais qhov yog, hais qhov hu koj siab. Txhua yam cia Tswv Yexus Kheej tau koob meej thiab muab fij thiab cia Tswv Yexus koj lub npe thov, Amen. Ok, hnub no kuv coj peb mus kawm Vajtswv txoj lus, kawm txog lub taub hau lus sau hais tias hais txog zaj uas Vajtswv muab zais cia lawm. Kuv coj peb mus kawm txog zaj uas Vajtswv muab zais cia lawm saib yog dab tsi na, es rau peb sawv daws paub rau hnub no na. Lub taub hau lus yog peb kawm txog zaj uas Vajtswv muab zais cia. Es kuv yuav qhia zaj ntawd rau peb rau hnub no, hmo no, tam sim no mus na. Nej leej twg muaj ciaj muaj xaum, muaj ntaub muaj ntawv khaws ib phau lossis muaj ib dag ntawv tso ntawm koj xub ntiag, muab tus cwj mem los rau ntawd, los yog Suav tias mauv pim, muab tus cwj mem na. Lus Suav tias mauv pim, lus Nplog tias npiv los yog pab kas, lus Hmoob tias cwj mem, Meskas tias pen los yog pencil. Ces muab coj los rau ntawm koj xub ntiag tuav rawv es hais txog cov vaj lug kub koj sau koj thiaj kawm tau na. Tsis hais xov tooj cua hauv Zoom tib yam nkaus na. Es txhob yog peb kawm tas nej nug kuv, kuv kom nej nug cov no, nej mus nug cov pab thaum ntuj tsim teb raug rau kuv na. Ces yog li ntawd kuv tsis kam qhia rau nej los. Tsis tau txhais tias kuv qhia kuv tsis paub, tab sis ua ntawd ces cov kawm hnub no twb tsis paub ne. Kuv xav kom peb kawm hnub no mas nej tsis to taub mas nug cov hnub no xwb na. Nej txhob mus nug cov puag thaum no, xib hwb cov no cov no cov no ces yog tias nej xav nug cov ntawd ces peb tsum kawm tas cov no mas nej mam hu xov tooj tuaj kuv tom qab mas nej nug tau kawg. Es kom peb paub li no na, nyob Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, cov hauv Zoom no nyob Meskas teb los tib yam nkaus. Es peb tsum paub txog tus thiab peb kawm Vajtswv txoj lus thiab nej mloog Vajtswv txoj lus kuv qhia no, kuv coj nej mus ib qho zuj zus no kom nej to taub. Kuv ntseeg thiab cia siab tias qhov kuv ntshaw tshaj yog kuv ntseeg tias thaum kuv qhia tag rau nej, nej khaws tau rau nej lub siab, nej tsis muab qhov no ua poob mus. Ua Vajtswv tsaug na. Ces peb mus saib qhov uas Vajtswv muab zais cia. Hais txog qhov Vajtswv muab zais cia na, zaj uas Vajtswv zais cia lawm na, nyob rau Efexus tshooj 3 nqe 1 mus txog 13 na, nws hais li no: Twb yog vim li no, kuv uas yog Paulus, tus no yog Paulus na, Paulus na, Paul na, tus uas raug kaw rau hauv tsev loj cuj vim kuv ua Yexus Khetos tes hauj lwm pab nej cov uas yog lwm haiv neeg, kuv thiaj thov Vajtswv pab nej. Rau qhov Paulus yog tus uas tsim txom haiv neeg ntseeg Vajtswv uas Tswv Yexus cov thwj tim ntag na. Ua ntej ntawd mas nws mus ntes lawv coj mus tua lauj, coj mus pob zeb ntaus tuag lauj, coj mus kaw lauj, poj niam me nyuam ua li ua li no. Nws kawm tiav kev cai Loos na, nej pom los? Tag nrho Tswv Yexus cov thwj tim yog Paulus yog tus ntse tshaj lawv sawv daws na, hais txog nws nqaij tawv na. Rau qhov nws tim kawm tiav kev cai Loos lawm, kawm ntawv siab lawm, mas nws mus thov ntawv ntawm cov pov thawj hlob Falixais, Xadukais lawm, ces los muab Tswv Yexus cov thwj tim ntes ntaus. Ib tug uas nws tso cai lawv muab ntaus tuag yog Xatefanaus ntag na. Nej pom los? Yog li no thaum Tswv Yexus txib nws los ua qhov hauj lwm, nws thiaj raug ua cov hauj lwm uas yog mus qhia lwm haiv neeg uas tsis yog haiv neeg Jews, tsis yog haiv neeg Yudais, tsis yog cov neeg uas nws haiv neeg, tab sis nws mus qhia lwm haiv neeg zoo li koj, kuv, nej thiab peb sawv daws. Mas nws thiaj raug luag tsis paub, nws mus qhia lawv tsis paub txog qhov nws qhia ces lawv thiaj muab nws tsim muab nws ntaus. Nej mus ntsia mas ntaus ntau zaus thiab Paulus mas tuag ntau zaus rov qab ciaj los, Vajtswv rov qab cawm nws ciaj los na. Thaum kawg lawv txiav nws caj dab thiab. Nej pom los? Es peb cov ntseeg Vajtswv peb pheej tias yus ntseeg Vajtswv mas yus kom tau tau zoo, yus tsis muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj kev nyuaj siab, tsis yog na. Yog koj ntseeg koj tias kom koj tau tau zoo, tsis muaj kev mob, tsis muaj kev nyuaj siab no ces tsis yog ntseeg Vajtswv os. Ntseeg Vajtswv yog ntseeg qhov hais tias txawm ciaj txawm tuag los koj nyob ntawm Tswv Yexus, thaum kawg kom koj tsis tuag zaum ob ntawm sab ntsuj plig. Koj lub chaw nyob yog nyob ntuj ceeb tsheej, tsis yog hauv ntuj tawg. Qhov no yog qhov ntseeg. Ho koj thiab kuv nej thiab peb ntseeg los peb yuav raug teeb meem raug, yog peb mus qhia txoj hmoo no qhov tseeb ces neeg yuav ntxub koj ntxub kuv ntxub nej ntxub peb lauj, yuav thuam li ub li no lauj. Peb yog cov uas raug ntau tshaj lawv, nej pom los? Qhov no yog qhov uas kuv xav qhia rau nej hnub no. Tab sis vim peb hlub lawv peb thiaj mus qhia lawv, ces sab nqaij tawv ces peb yog cov swb, tab sis sab ntsuj plig peb yog cov yeej na. Nej pom los? Nyob rau nqe 2 nws thiaj qhia li no: Nej yeej hnov meej meej lawm hais tias Vajtswv tus uas muaj txoj koob hmoov zoo tau muab tes hauj lwm no rau kuv ua pab nej. Sawv daws yeej paub tias Paulus tus tsim txom ces Paulus caij nees los ces Tswv Yexus ua nws poob nees ces nws ob lub qhov muag ces muaj ob daig zoo nplai ntses los khub ces nws tsis pom kev tsaus ntuj nti. Ces Tswv Yexus thiaj, nws thiaj tias, koj tus twg? Tus Tswv Yexus thiaj tias, kuv yog tus uas koj cas koj tsim kuv. Nws thiaj tias, es koj yog tus twg? Tswv Yexus tias, kuv yog Tswv Yexus ntag. Tswv Yexus thiaj qhia kev nws rau ib tug xib hwb uas cev Vajtswv txoj lus uas yog pab pawg uas tawm los ntawm Tswv Yexus los. Lawv qhia nws tshwm sim los, es kom tus ntawd thov Vajtswv rau nws thiaj zoo. Nej mus nyeem na, mus nyeem kom tas na. Kuv tsis khaub Vaj Lug Kub tias nyob nqe no nqe no nqe no rau nej, yog kuv khaub li no ces nej muab sau cia nej tsis saib li na. Nej tias xib Vaj Pov twb qhia tas ces nyob qhov no kuv twb tau lawm, tab sis mas tiag tiag koj twb tsis niam paub paus ti ntsis no na. Hnub no kuv qhia Vaj Lug Kub mas kuv kom nej mus nyeem tom Chiv Keeb los tau tom Tshwm Sim na. Nyeem tiag tiag na, peb hlis nyeem tag nrho na, txhob tub nkeeg na. Nej thiaj paub cov keeb kwm kuv tham no, thiaj txhawb nej zog. Vim tias xyoo no yog xyoo tshiab no, 2026 na, es kawm qhov tseeb na, kawm kom yus mus tau ntuj ceeb tsheej tiag. Nqe 3 na, Vajtswv tau qhia tej uas nws muab zais cia lawm rau kuv paub, rau qhov Vajtswv qhia rau Paulus paub lawm. Nej puas paub? Ua li peb ne, Vajtswv puas tau qhia rau koj thiab kuv peb mas? Yog peb xav paub tiag peb tsis ua nws tes nus ces nws yuav qhia peb thiab. Kuv twb sau me ntsis hais txog zaj no lawm. Paulus, thaum Paulus, Vajtswv tus Ntsuj Plig los qhia rau Paulus, Paulus twb muab sau cia lawm. Nqe 4, yog nej nyeem tej uas kuv tau sau ntawd, nej yuav paub hais tias kuv to taub li cas txog Yexus Khetos zaj uas tau muab zais cia lawm. Thaum yog lawv, nws qhia tias thaum yog nej nyeem kuv cov lus no tas mas, kuv tsab ntawv no tas mas nej yuav paub tias Tswv Yexus, Vajtswv cov lus uas qhia txog Tswv Yexus ntawd, kuv hais nws qhia li cas rau kuv es kuv thiaj sau li no rau nej na. Nej pom los? Qhov no yog Paulus yog tus sau rau lawv na. Nqe 5, yav tas los yeej tsis tau muaj zaj no qhia rau leej twg paub li, tiam sis nim no Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv twb qhia rau cov thwj tim uas dawb huv thiab cov xib fwb cev Vajtswv lus lawm. Cov no txhais li cas? Cov peb qhia nej no yog li no lauj. Cov lus no txhais hais tias cov zais cia no yog zais li cas? Qhov tias thaum mas tias raus dej na yog thaum Yauhas muab neeg kev cai raus dej xwb, tab sis thaum uas Tswv Yexus los tom qab Tswv Yexus mus ntuj ceeb tsheej los mas yuav tsum raus Ntsuj Plig raus hluav taws lawm puas yog? Peb cov uas xib hwb cev Vajtswv txoj lus ntawm no peb thiaj qhia kom nej yuav tsum rau nws Ntsuj Plig Dawb Huv hloov siab hloov ntsws, hais lus txawv txawv ntag, rau nws lub hwj chim hluav taws ua Vajtswv tes dej num, hlub neeg ntag, hlub kwv tij zej zog yam yus hlub yus lub cev ntag, yus hlub tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws tawm plaws ua Vajtswv tes num ntag no na. Tej no yog tej uas qhia tshiab na. Nej pom los? Nej los nyeem tom Chiv Keeb los rau Malakis puas muaj cov lus qhia no mas? Tsis muaj li hos. Nyob rau nqe 6, zaj uas tau muab zais cia ntawd yog qhia hais tias los ntawm txoj moo zoo, cov uas yog lwm haiv neeg muaj feem nrog cov Yudais tau txais Vajtswv txoj tej koob hmoov zoo ib yam nkaus. Txhais tau tias tsis yog cov neeg Yudais thiaj muaj feem muaj tug txais txoj koob hmoov zoo los ntawm Tswv Yexus xwb, tab sis mas koj thiab kuv nej thiab peb los yeej muaj feem muaj tug txais tib yam nkaus li cov Yudais thiab no lauj. Nej pom los? Vim li cas? Vim hais tias thaum Tswv Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig dai ncuv sawv zoo li tus neeg txhaum plaub ntawd, yog Tswv Yexus tab tom qhib plho lub ntiaj teb no, txhua haiv neeg cuag Tswv Yexus no lawm. Es ntawm ntau hauv lub tuam tsev uas cais rau qhov uas chav dawb huv no thiaj tu nrho saud los rau hauv pem teb no. Nej pom los? Yog li no lawm, ob pab puav leej zwm rau tib tug tib lub cev, rau qhov tias cov Yudas thiab cov tsis yog Yudas los peb ntseeg tib tug Vajtswv xwb no. Nej pom los? Xws li Tswv Yexus Khetos ntag no. Thiab sawv daws puav leej yuav tau tej uas Vajtswv cog lus tseg lawm hais tias nws yuav muab rau cov uas ntseeg Yexus Khetos no ne. Tsis hais cov Yudas tau xwb na, koj thiab kuv peb los yeej tau tib yam nkaus no na. Yam uas Vajtswv cog lus tseg tias yuav muab rau cov uas ntseeg Tswv Yexus no ces yuav muab rau cov ntawd ntag no, koj thiab kuv nej thiab peb puas yuav rau siab ntseeg Tswv Yexus mas? Peb yuav tsum ntseeg Tswv Yexus peb thiaj tau lawm. Ntseeg ces peb ua thiab lawm peb thiaj tau lawm, tsis tias peb ntseeg, peb ntseeg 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 no xwb nyob caws vos tsis tau na cov kwv tij na, cov nkauj cov muam na. Kom nej paub tej ntawm no kom meej meej na. Lwm hnub nej tias nej tsis hnov a, Tswv Yexus hais nej tias peb tsis hnov, koj cov lus peb tsis hnov, kuv qhia rau nej tias kuv twb hais tas rau nej lawm. Yog nej tseem tias nej tsis hnov, lwm hnub kuv los tim khawv rau ntawm Tswv Yexus na. Kuv twb hais rau nej hmo no lawm na, 2026 no na, lub 1 hlis ntuj mas thib 16 no qhia rau nej na. Nyob rau nqe 7, kuv tau raug tsa los ua ib tug tub txib qhia txoj moo zoo, twb yog vim Vajtswv txoj moo zoo uas nws tau muab rau kuv, uas yog nws lub hwj chim uas tab tom ua hauj lwm nyob rau hauv kuv. Tes hauj lwm uas piv tias Paulus hais tias tes hauj lwm Paulus ua lub hwj chim kho mob kho nkeeg diab dab ntawd yog Vajtswv yog tus muab rau Paulus ntag, txoj koob hmoov ntawd yog Vajtswv muab ntag no. Tes hauj lwm tseem nyob rau nws no yog Vajtswv muab. Lub sij hawm no tes hauj lwm kuv qhia no los yog Vajtswv li thiab xwb no, tsis yog kuv li os. Kuv tsuas ua lub suab los lub paj taub rau nej hnov, es nyeem rau nej mloog, es rheeb rau nej pom ib yam tus poj qaib rheeb kab no es cov me nyuam qaib tau noj xwb na. Nej yog cov me nyuam qaib ntawd nej tau noj xwb na, tsis yog kuv na. Nej tsum paub li ntawd na. Yog li ntawd nqe 8 nws thiaj hais tias, txawm yog kuv yog tus uas muaj hwj chim yau dua txhua tus uas muaj hwj chim yau kawg nkaus hauv Vajtswv haiv neeg los Vajtswv tseem muab tes hauj lwm qhia txog txoj moo zoo uas hais txog Yexus Khetos txoj koob hmoov zoo uas tsis paub xaus rau kuv coj mus qhia lwm haiv neeg thiab. Nws thiaj hais lo lus txo hwj chim tias, kuv txawm yog Paulus es kuv twb tsis muaj dab tsi kiag, twb tsim nyog kuv mus dab tsi, kuv yog tus neeg uas tsis muaj li luag lwm haiv li uas cov thwj tim uas tsim nyog Tswv Yexus yuav muab rau thiab tsis muaj txiag nplua nuj tsis txawj tsis ntse los tes hauj lwm no Vajtswv ua tsaug Vajtswv tseem muab rau kuv coj, es kuv coj los no tsis yog coj los puag pw, tiam sis coj los qhia rau lwm haiv neeg. Nej pom los? Vim Vajtswv txib nws mus qhia lwm haiv neeg uas tsis ntseeg Vajtswv no. Ces lub sij hawm no kuv qhia rau nej cov tsis tau txais ntsuj plig, tsis tau txais hluav taws, es tsis tau raus rau hauv, tsis tau hloov siab hloov ntsws, es hlub kwv tij zej zog yam nws hlub nws lub cev thiab hlub nws tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws thiab tsis kam ua Vajtswv tes nuv, kuv muab txhawb rau nej ntag na. Nqe 9, kom sawv daws pom meej meej hais tias Vajtswv yuav ua li cas rau tes hauj lwm uas Vajtswv twb muab zais cia lawm kom tiav. Peb saib Vajtswv ua li cas es tes hauj lwm Vajtswv muab zais cia ntawd thiaj yuav tiav no na. Vajtswv tus uas tsim txhua yam hauv, txhua yam huv tib si tau muab zais ntawd zais cia ib txheej dhau ib txheej los lawm na. Cov no mas Vajtswv muab zais puag thaum ub thaum ntxov los lawm lauj. Cov zais no yog dab tsi? Cov zais no yog cov zais uas raus ntsuj plig raus hluav taws los mas thaum uas Yauhas lawv yeej tsis tau muaj tus raus ntsuj plig li lawm, raus hluav taws tsis muaj li lawm. Nej pom los? Tsuas yog Yauhas los qhia muab neeg kev cai raus dej kom hloov siab hloov ntsws. Yauhas nyob tom roob maj sab qhua, Yauhas qw nrov nrov tias kho kev, kho kev kom ncaj tus Tswv yuav los no na. Kho kev kom ncaj tus Tswv yuav los txhais tau tias koj muaj kev txhaum, koj muaj kev phem kev tsis zoo los hloov siab hloov ntsws ua kev cai raus dej es koj thiaj tsim nyog tau tus ntsuj plig dawb thiab hluav taws no lauj. Li ntawd na. Nqe 10, kom niaj hnub no cov tim tswv ceeb tsheej thiab cov uas muaj hwj chim kav saum ntuj thiab kav saum ntuj thiaj li paub txog txhua yam uas yog Vajtswv lub hwj chim uas ua nyob rau hauv pawg ntseeg. Yog li ntawd thaum koj muaj muaj mob tsis muaj neeg kho koj zoo, ua neeb los tsis zoo, khawv koob los tsis zoo, koj txom txom nyem mob mob, tab sis koj mus ncaj cov xib hwb tuaj thov Vajtswv rau koj los tej tug niag niam tsev uas koj saib tsis tsim nyog tab sis nws muaj Vajtswv lawm, nws tsa tes thov koj ntiab niag dab mob koj cev tawm plaws ces koj cia li zoo. Koj cia li zoo ces vim yog koj mus rau lub tuam tsev nws nyob rau pawg ntseeg na, ces nws pab koj, rau qhov tus pab koj ntawd tsis yog tus ntawd tab sis Tswv Yexus pab koj no na. Qhov ntawd Vajtswv twb muab zais cia lawm neeg thiaj tsis paub no na. Vajtswv zais cia tsis muab rau tus txawj txawj ntse ntse uas kawm ntaub ntawv siab siab tsis muab li ntawd na. Vajtswv muab rau cov uas neeg saib tsis tau na. Txiv tsev niam tsev tub hluas ntxhais hluas los kav liam, xib hwb los kav liam. Muab rau cov neeg saib yog ntawd, tus niam tsev no tus tub hluas ntxhais hluas no tsis teev kaus loos no na. Tab sis ua cas nws thov Vajtswv zoo ua luaj, cas nws ntiab dab yuav tawm ua luaj thiab, yog vim li cas? Vim Vajtswv muab Vajtswv tes koob hmoov rau nws ne. Peb tsum paub tej no lawm, peb thiaj ua tau lub neej hum Vajtswv siab hos. Nqe 11 na, tej uas Vajtswv ua no yog raws li Vajtswv lub hom phiaj uas nws twb xub npaj tseg thaum ub los lawm. Lub hom phiaj ntawd tau ua tiav nyob rau hauv peb tus Tswv Yexus Khetos. Lub hom phiaj no yog lub twg? Lub hais tias kuv tsis xav tau tej uas neeg hlawv xyab hlawv ntawv muab tsiaj tua fij tuaj rau kuv tej pa xyab pa ntawv tshuaj tsw qab ntawd lawm. Tab sis mas muaj tib txoj kev zais cia yuav tsum yog Tswv Yexus, nws muab nws txoj lus los yug ua neej es tus ntawd los theej txhoj es muab nws cov ntshav los ntxuav peb, nws muab nws txoj kev tuag coj los thi peb theej txhoj saum ntoo khaub lig. Tus ntawd yog qhov ntawd qhov Vajtswv zais cia lawm. Es Tswv Yexus thiaj los theej peb lub txhoj thiaj ua tiav na, Yexus Khetos ua tiav lawm na, nws thiaj los tuag saum ntoo khaub lig tiav ces yog koj ntseeg Tswv Yexus, kuv ntseeg Tswv Yexus, nej thiab peb ntseeg Tswv Yexus Khetos ces peb ua li nws hais, ua li nws qhia, ua li tej lus sam hwm ces peb yeej xwb, peb dim xwb no na. Nej pom los? Ho yog peb tsis ua li nws hais thiab ces peb yeej kawg tuag mus ntuj tawg tib yam nkaus na. Nej puas paub tias thaum Mauxes coj 2 lab tus cov neeg Yixalayees tawm tim teb chaws Iziv uas raug ua cev qhev tid, Vajtswv kom Mauxes mus coj los, los nyob tom tiaj suab puam tod. Mauxes tseem mus ntsib Vajtswv pem roob Xinais lawm, ces mus tau 40 hnub 40 hmo ces lawv cia li fav xeeb. 53 tug cov thawj coj uas yog Mauxes lawv cov Yixalayees tsa los coj cov Yixalayees uas 2 lab tus ntawd no, cia li muab nyiaj los puab niag nyuj ntawd ntag lawm pe ces npaj no Mauxes rov qab los txog ces o yog ua cas lawv muab puab niag nyuj pe ces Mauxes npau taws, Mauxes muab ob daig txiag zeb ntawd hais tias nej cov uas tseem ua ua li no txhaum Vajtswv cai, yog nej tsis ntseeg kuv ces nej nyob tom ko, yog tus twg ntseeg kuv ces kem khij lawm, nej hla los tom kuv no ces Aloos lawv ces lawv ntshai lawm, lawv khiav los tom Mauxes lawm. Aloos ib tug mus ua li ntawd thiab os, nej paub los? Tab sis thaum Mauxes los ces nws ntshai ces nws tso qhov ntawd tseg ces nws los tom Mauxes lawm. Ces npaj no cov tod ces tsis kam los ces nws muab nws ob daig txiag zeb no tsoo pam teb ces av muab lawv nqos tuag tas, 14,000 tus tuag tib hnub ntawd na, nej paub los? Lam mus dog dig na. Yog li ntawd mas, txawm li ntawd lawv cov coj lub nruj hnub Xanpataus leej twg mus txiav taws kwv dej neeg pom ces xuas pob zeb ntaus kom tus ntawd tuag ntag, los lawv twb mus tsis tau ntuj ceeb tsheej ib tug li na, nej paub los? Yog li Vajtswv thiaj muaj lub tswv yim tshiab uas nws txoj lus los yug ua neeg no, tus no yog tus Yexus Khetos ntag hos, nej pom los? Yog koj ntseeg nws ces koj dim xwb, koj tsis ntseeg ces koj tsis dim thiab. Koj kuv nej thiab peb ib yam nkaus. Es kuv thiaj qhia qhov no rau peb lawm. Qhov no yog qhov tsis, Vajtswv twb muab zais cia los lawm, nej pom los? Vim Vajtswv tsis tau tias muab neeg tua coj los fij mas kuv thiaj yuav no na, nws tsis ua li ntawd na. tab sis nws txoj lus na. Amen. Nqe 12 na, los ntawm qhov uas peb koom siab nrog Yexus Khetos thiab los ntawm peb txoj kev ntseeg nws, peb thiaj muaj kev ruaj siab thiab muaj cuab kav mus cuag tau Vajtswv ne. Yog peb tsis ntseeg Tswv Yexus, peb tsis koom siab nrog Tswv Yexus tej lus txhawm tej lus cog tseg, peb tsis mloog li nws hais, tsis ua li nws ua, tsis ua tej lus nkaw lus cog tseg, peb puas mus cuag tau Vajtswv mas? No, tsis tau lauj. Peb tsum ua li Tswv Yexus hais mas peb thiaj mus cuag tau Vajtswv os. Nej tsum paub qhov no lauj. Es peb ntseeg tias o peb raus dej ces peb tau, Tswv Yexus twb raus dej tau 100 tsav yam ces peb raus peb yeej tau. Koj puas raus dej koj tawm plaws los rooj ntug puas qhib puas hnov Vajtswv lub suab tias koj yog tus me tub los tus me ntxhais tus xib hwb uas paub kuv nyiam tshaj kuv txaus siab tshaj no mas? Es puas pom Vajtswv tus ntsuj plig ya li tus nquab dab rau koj taub hau mas? Peb neeg ntiaj teb txij thaum Tswv Yexus mus rau ntuj ceeb tsheej los tam sim no yog 2026 xyoo nkaus, peb tsis muaj ib tug pom tej no na. Es koj yuav mus hais tias koj li mas koj thiaj tau, ntseeg ces yeej tau, txoj lus hais ntawd ces yeej tau, txhob npau suav na. Txawm yog koj xib hwb npaum li cas los kawg mus ntuj tawg, koj twb tsis ua li Tswv Yexus hais ne. Txawm yog kuv los tib yam. Es xwb Vaj Pov qhia no mas qhia kom peb ua li Tswv Yexus hais ntag. Tus yuav ua yog koj, tus tsis ua yog koj. Kuv tsis yuam na, kuv tsuas qhia rau peb sawv daws os. Evangelize Vajtswv tes hauj lwm rau nej xwb na. Tus yuav ua yog koj, tus tsis ua yog koj, tus yuav mus ntuj ceeb tsheej yog koj, tus tsis kam mus los yog koj. Kuv tsis txhaum xwb. Amen. Kom peb to taub qhov no zoo zoo na. Kuv tsis tau thuam leej twg, tsis tau yuam leej twg los ua. Kuv qhia xwb os, yog koj xav ntseeg tiag tiag, koj xav dim ces ua li kuv hais no xwb, yog koj tsis xav dim los ua li koj nyiam xwb na. Amen. Nqe 13, yog li ntawd kuv thov kom nej tsis txhob qaug zog vim qhov uas kuv raug kev txom nyem pab nej. Qhov uas kuv raug li no yog ua kom muaj nqis rau nej xwb. Rau qhov qhov Paulus tias qhov kuv raug kaw raug tsim txom es no los nej txhob tias nws twb paub paub Vajtswv cas nws tseem mus raug kaw cuab li ntawd, nej txhob qaug zog rau qhov ntawd no na. Vim nws ua li ntawd vim qhov nws xav kom nej dim na, nws qhia qhov tseeb tseeb rau lub sij hawm ntawd es leej twg ntseeg ces dim, tsis ntseeg ces kav liam. Ces nws qhia qhov tseeb tseeb ces neeg ntxub nws ces neeg fooj nws ces muab ntes kaw ib yam li tam sim no cov tim Nyab Laj thiab cov tim Nplog na. Tus qhia tseeb tseeb ces lawv ntxub ces lawv muab lawv tawm tshawj lawm, lawv hais ub hais no ces fooj rau nom tswv, muaj tsis muaj los dag rau nom tswv ces muab nws ntawd ntes kaw, tej zaum tseem raug tuag thiab no na. Es twb yog nws hlub nej nws thiaj los muab qhov tseeb no tso rau nej kom nej dim los nej tsis txawj yuav, nej tseem ua phem rau nws thiab no na. Kwv tij Hmoob, tig na, muab txoj kev phem tso pov tseg na, los txais qhov zoo koj thiaj dim na. Yog koj hais tias kuv ntseeg Yexus thiab no ces koj tso tseg os, koj tsis tso tseg ces ib ntsis ces koj yuav muaj teeb meem lawm, mus tsis tau ntuj ceeb tsheej thiab lawm. Zaum no peb mus rau Efexus tshooj 3 nqe 14 txog ntua nqe 20 thiab na. Kuv yuav tsis muab ntev pes tsawg os, ua zoo mloog na. Nqe 14 nws hais li no, twb yog vim li no kuv thiaj txho caug ntua ntawm Leej Txiv lub xub ntiag. Twb yog vim li no es Paulus thiaj txho caug ntua ntawm Leej Txiv xub ntiag es ua nws tes hauj lwm na. Ib yam li zaum no xwb Vaj Pov, kuv tsis khav os, tab sis kuv tsis yog tus neeg nplua nuj, tsis yog tus neeg muaj txiag, tsis yog tus neeg txawj ntse na, kuv yog tus neeg ruam ruam qauj na. Los kuv txho caug rau ntawm Tswv Yexus lub xub ntiag es kuv ua nws tes hauj lwm. Amen. Qhov ntawd yog qhov kuv ua na. Es kom nej paub. Nqe 15, tus uas txhua, tus uas txuas tsev neeg saum ntuj ceeb tsheej thiab hauv ntiaj teb no hu hais tias Leej Txiv. Tus uas txhua tsev neeg saum ntuj ceeb tsheej thiab ntiaj teb no puav leej hu tias Leej Txiv no, tus ntawd yog leej twg? Tus ntawd peb tsum paub tias tus ntawd yog Tswv Yexus na. Tswv Yexus, Leej Tub thiab Leej Txiv Ntsuj Plig Dawb Huv tib tug xwb na, kom nej paub. Kuv thov Vajtswv tus uas muaj koob hmoov nplua mias pub hwj chim rau nej los ntawm nws tus Ntsuj Plig kom nej muaj lub siab tawv. Niaj hnub no los tib yam, kuv thov Vajtswv kom Vajtswv muab txoj koob hmoov uas nplua mias los ntawm Vajtswv tus ntsuj plig pub rau nej txhua tus cov uas tuaj no kom nej muaj lub siab tawv ua Vajtswv tes num na. Es txhob yog tias kawm tas los nyob twj ywm xwb es tseem ntshai npau suav thiab no. Nej paub, thaum nej kawm tas lawm dab ntxwg yuav paub tias cov no kawm tas mas cov no yuav ua tau hauj lwm ces nkaug npau suav mus seb ces nkaug npau suav ces yus tais caus ces yus tseem xib hwb, npau suav phem phem mas niam npau suav nce ntuj nqis taug niam mus qab roob qab hav ya saum nruab ntug puag nruab tiv txwv mas xyov li cas lawm lauj. Nej ntshai dab tsi tej no? Dab hem nej xwb sav, ntawm sab ntsuj plig xwb na. Kav tsij ua Vajtswv tes num xwb tiag, nej ua Vajtswv tes num seb cov no tsis muaj li lawm ho. Ntseeg na. Yuav tsum muaj lub siab tawv na. Kuv twb thov Vajtswv kom nej muaj lub siab tawv, nej yuav tsum muaj siab tawv xwb xwb li na, txhob ntshai na. Nqi 17, thiab kuv thov kom Yexus Khetos los nyob rau hauv nej lub siab los ntawm txoj kev ntseeg. Nej, thaum nej tus Tswv Yexus Khetos tus ntsuj plig ntawd los nyob nej lub siab mas nej muaj lub siab tawv ntawm txoj kev ntseeg lawm na. Leej twg dag tsis tau nej lawm na, nej thiaj ruaj khov na. Kuv thov Vajtswv pab kom nej cog cag kom ruaj khov rau hauv txoj kev hlub na. Rau qhov tias nej muaj Tswv Yexus tus ntsuj plig dawb huv nyob nej lub siab mas nej thiaj muaj txoj kev hlub tiag tiag li na. Yus tau 1000 los twb tsis zoo siab npaum li yus muab yus nyiaj tag nrho muab kiag 20 dollar hauv yus hnab kos pauv mus pub rau ib tug neeg mas zoo siab tshaj plaws na. Yog cov nej cov zoo li no no ces nej cia ua Vajtswv tsaug twj ywm xwb na, txhob tham lus li lawm lauj. Rau qhov Tswv Yexus tus ntsuj plig nyob hauv koj lub siab lawm, koj thiaj muaj txoj kev hlub no lawm. Amen. Yog yus tseem tias yuav muab tab sis qhov no kuv mus tseg coj poj niam me nyuam noj fawm na, yog no peb tsis tau fawm noj ces thov Vajtswv tiag na, koj tseem nyob deb ntawm Tswv Yexus txoj kev hlub na. Amen. Yog vim li cas kuv hais li no? Yog ib tug neeg twg muaj txoj kev hlub los ntawm tus Tswv lawm mas nyob deb nyob ze yuav pom thiab tsis pom, tau noj thiab tsis tau los koj yeej txaus siab pab tus txom nyem na. Nej pom los? Nqi 17, nqi 18 na, kom nej thiab Vajtswv haiv neeg txhua tus thiaj yuav muaj peev xwm to taub hais tias Yexus Khetos txoj kev hlub dav npaum li cas, ntev npaum li cas, siab npaum li cas thiab tob npaum li cas no. Yog thaum koj muaj Tswv Yexus tus ntsuj plig nyob koj lub siab lawm mas koj thiaj muaj peev xwm paub tias, o, Tswv Yexus hlub peb tiag tiag lauj, o, nws hlub mas nws hlub deb, dav tiag tiag nws txoj kev hlub, siab tiag tiag, tob tiag tiag, tsis muaj leej twg ntsuas tau li ntag na. Mas koj thiaj quaj tau mas koj muaj tshuav 20 dollar, tshuav 100 dollar los koj thiaj zoo siab pab los lwm tus cov txom nyem os. Yog koj tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig los Tswv Yexus tus ntsuj plig nyob koj lub siab ces, o, koj txawm muaj 1000 los koj twb tsis kam muab 10 dollar pub lwm tus na. Qhov no xav zoo zoo na, muaj tseeb na. Nqi 19, thiab kom nej paub nws txoj kev hlub uas tob tshaj li qhov uas neeg yuav paub txog, kom nej thiaj li yuav puv npo Vajtswv tus yam ntxwv ne. Yog nej paub txog txoj kev hlub uas neeg tsis paub txog ntawd lawm na, ces nej thiaj puv npo Vajtswv txoj kev hlub rau nej, nej thiaj puv npo txoj lus, puv npo tus ntsuj plig lawm. Tsis yog yus tias kuv yeej muaj ntsuj plig puv npo, tsis yog li na. Koj tseem muaj txoj kev hlub tob npaum neeg tsis paub txog. Tej zaum lawv tias, o, niag tus niam no twb tsis muaj nyiaj li na, ua cas ces koj cia rho kiag 20 30 coj rau tus neeg txom nyem ntawd na lauj. Xib hwb ntsia, cas niag pog no twb tsis muaj nyiaj sab, cas nws tsis muaj kev khwv, cas nws tseg thaum twg los tsis tau 30 muab rau tus neeg txom nyem ntawd ne. Peb twb xib hwb peb twb tsis muaj cuab kav muab na. Cas tej zaum nyob Nplog teb ces rho tau 3 lab los rau tus tub ntsoj tub ntsug txom txom nyem es yuav poj niam tsis muaj neeg them ntawd ne, es nws muab nyiaj qhov twg los lawm? Ob, ntshe nws tseg thaum ub los lauj. Lawv paub tsis txog koj txoj kev hlub ne. Tab mas koj muaj kev hlub puv nkaus li uas Vajtswv txoj lus no lawm ne, ces koj pab tus txom nyem na ces koj twb yog pab Tswv Yexus los mas. Nej pom los? Ces koj muaj yam ntxwv zoo Tswv Yexus tus tiag. Tswv Yexus thiaj los tuag saum ntoo khaub lig theej neeg ntiaj teb lub txhoj ne. Es peb nco ntsoov qhov no. Nqi 20, peb cia li ua Vajtswv tsaug rau qhov Vajtswv lub hwj chim uas ua hauj lwm nyob rau hauv peb lub siab, muaj peev xwm ua tau ntau tshaj li tej uas peb thov thiab tej uas peb xav. Rau qhov peb ua Vajtswv tsaug, rau qhov Vajtswv tus Ntsuj Plig los ua hauj lwm, nws lub hwj chim ua hauj lwm rau peb lub siab mas ua tau ntau yam tshaj qhov peb xav thiab ntau yam tshaj qhov peb pom na. Nej pom los? Qhov uas tshaj peb xav thiab tshaj peb pom yog li cas? Ib tug neeg twb tsis pom kev na, ua cas koj mus thov Vajtswv tas cia li pom kev no? Qhov no tshaj qhov peb pom lawm lauj. Ib tug neeg mus tsis tau kev tab koj mus thov Vajtswv ces taw ntev cia li mus tau kev no na, ces tshaj qhov peb xav lawm. Nej pom los? Tej no tej kom peb nkag siab tej no na, es tseem yuav ua zoo li cas thiab lawm? Nqe 21, thov kom Vajtswv tau koob meej nyob hauv pawg ntseeg thiab nyob hauv Yexus Khetos ib tiam dhau ib tiam mus tag ib txhiab ib txhis li. Amen. Tej yog peb muaj li no ces peb thiaj thov Vajtswv ua Vajtswv tsaug, rau kom peb tus Vajtswv no tau koob meej mus ib txhiab ib txhis tsis pub kawg li xwb tiag. Amen. Li no xwb tiag. Zaum no kuv coj peb mus saib nyob rau Efexus tshooj 4 nqe 1 mus txog 8 na, yog qhov xaus na. Yog li ntawd kuv tus uas tab tom raug kaw rau hauv tsev loj cuj vim ua Vajtswv tes hauj lwm, kuv thov nqua hu kom nej ua nej lub neej kom phim qhov uas Vajtswv tau hu nej los cuag Vajtswv cuag nws lawm na. Paulus hais tias thaum kuv raug kev txom nyem no los kuv thov Vajtswv pab nej, thov nej na, nej tsum ua hauj lwm kom tsim nyog qhov kuv tuaj raug nkuaj no es Vajtswv twb hlub nej twb coj nej los cuag Vajtswv lawm na, es nej txhob tso Vajtswv tseg no na. Piv li tam sim no kuv qhuab qhia rau hauv txoj lus nyob rau nruab ntug no los cov xov tooj cua cov nyob hauv Zoom no los txawm yog kuv ua li no es kuv tsis tau dab tsi li los nej, kuv twb zoo siab ua rau nej kom nej txhob tso txoj kev ntseeg tseg es nej tso txoj kev txhaum pov tseg mus kom nej tau txoj koob hmoov ntawm Vajtswv no, es txhob thim rov qab no. Amen. Nqe 2 ntawd thiaj tias nej yuav tsum txo hwj chim txhua lub sij hawm, ua lub siab mos siab muag thiab ua siab ntev. Nej ib leeg yuav tsum ua siab ntev rau ib leeg, sawv daws thiaj pom paub hais tias nej muaj txoj kev hlub tiag. Paulus ntuas li no, kuv los yeej ntuas nej ib yam li. Yog peb twb ntseeg, peb twb muaj ntsuj plig, muaj hwj chim hluav taws, peb twb hloov peb lub neej, peb hlub kwv tij zej zog, peb hlub peb lub cev, peb hlub peb tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv ua nws tej hauj lwm no na, yog vim li cas peb tsis muaj cov ntawm no? Peb yuav tsum muaj lawm xwb. Puas yog? Peb yuav tsum sib hlub sib pab, sib txhawb zog, sib hlub tiag tiag. Es luag ntiaj teb thiaj pom tias peb cov ntseeg raus dej raus ntsuj plig raus hluav taws, lub neej hloov, hlub kwv tij zej zog yam nws hlub nws lub cev, hlub Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv. Tawm plaws txoj hauj lwm no, lawv hlub, lawv muaj kev hlub tiag lauj no. Nej pom los? Tej ntawm no yog qhov peb yuav ua kom peb tus Tswv tau koob meej na. Amen. Nqe 3, nej yuav tsum ua txhua yam txhua tsav kom neeg ceeb, kom nej ceev tau txoj kev koom siab uas nrog Vajtswv tus Ntsuj Plig uas twb muab rau nej lawm thiab twb rub nej los nyob ua ke sib hlub lawm, sib haum lawm no na. Peb yuav tsum tau koom siab los ua ke, ua tias peb twb ntseeg tib tug Vajtswv, peb twb ntseeg tib tug Ntsuj Plig, peb twb ntseeg tib txoj kev cai raus dej, peb txhob sib thuam, txhob sib cav sib ceg, peb los nyob ua ke, peb sib hlub sib pab los tom ntej no na. Es txhob pub ib yam dab tsi los cais koj kuv peb. Txhob tias, o, koj yog Katolis, kuv yog Mormon, tus no yog CMA, tus no yog Npativ, tus no yog Local Pastor. Peb tsis tas hais cov no na. Cov no yog ua kom peb tau ntaub tau ntawv ua txoj tes hauj lwm hauv ntiaj teb no txhob txhaum nom txhaum tswv kev cai xwb na. Nej pom los? Tiag tiag peb yog tib tug xwb na. Peb cov Hmoob ntseeg mas peb tsis ntseeg tias tib tug Vajtswv, o, koj muaj koj tug Vajtswv, yog kuv ntxub koj ces kuv tias koj tus Vajtswv tsis yog kuv tus lawm na. Tab sis mas dag xwb na, tib tug Vajtswv xwb na, koj thiab kuv tus niam muaj tus twg lawm. Vajtswv txoj lus tias tib tug Tswv xwb no lauj, tsis muaj lwm tus no lauj. Es koj tseem tias koj muaj lwm tus thiab ces koj kuj tus cuav xwb. Nej pom los? Yog li ntawd, nyob rau nqe 4 nws thiaj tias, tsuas muaj ib lub cev thiab ib tug ntsuj plig xwb, Zoo ib yam li muaj tib txoj kev cai, tib txoj kev cia siab uas Vajtswv tau hu nej los rau txoj kev cia siab ntawd ntag. Tsuas muaj tib tug Vajtswv, tib txoj kev ntseeg, tib tug Ntsuj Plig Dawb Huv, tib txoj kev cai raus dej, es Vajtswv hu peb sawv daws los rau qhov ntawd xwb ntag. Tsis muaj lwm qhov peb ua li na. Amen. Es kom nej sawv daws to taub tej ntawm no zoo zoo, es txhob mus ntseeg, txhob mus loos xwb, mas tau pas loos tshwj na. Txog lwm yam na, tsis muaj lwm tus Vajtswv na, tib tug xwb na. Amen. Tsuas muaj tib tug Tswv, tib txoj kev cai ntseeg, tib txoj kev cai raus dej xwb. Vajtswv txoj lus hais rau nqi 5 muaj li no lawm. Efexus tshooj 4 nqi 5 hais li no tiag. Tsuas muaj tib tug Tswv, tib txoj kev cai ntseeg, tib txoj kev cai raus dej xwb no ne. Ua cas peb tseem hais tias muaj ntau tus Vajtswv mas, tus twg tias ntau tus Vajtswv ces tus ntawd kuj txhaum xwb. Nqi 6, tsuas muaj tib tug Vajtswv uas yog tag nrho sawv daws Leej Txiv, nws yog tus uas kav sawv daws, ua hauj lwm tshwm rau ntawm sawv daws thiab nyob rau hauv sawv daws ne. Nws yog tib tug Vajtswv ntawd xwb, es kav peb sawv daws, ua hauj lwm rau peb sawv daws, es tshwm rau peb sawv daws tag nrho, tib tug Leej Txiv uas yog Vajtswv ntawd xwb no na. Xws li Yexus Khetos ntag, kom nco ntsoov na. Nqi 7, nws hais tias peb txhua tus nyias tau txais nyias ib qho khoom plig tshwj xeeb rau ntawm Yexus Khetos uas yog nws tus pub rau peb. Vajtswv yuav pub koj muaj kev hlub, pub tus tod muaj txoj kev txawj ntse, pub tus nrad muaj txoj kev mloog lus, pub tus tod muaj lub siab mos siab muag, pub tus puag tim ub nws muaj txoj kev uas txawj qhia Vajtswv txoj lus, pub tus nrad txawj ua Vajtswv tes dej num uas ntiab tau dab kho tau mob. Tej no yog Vajtswv pub peb txhua tus nyias muaj nyias ib teg dej num no na. Tsis yog tib tug pub rau peb, peb txawj ua ib yam, nws tsis yog li ntawd na. Nej pom los? Nqi 8, yog nqi xaus. Vim li no Vajtswv txoj lus thiaj hais tias thaum nws nce mus rau saum qhov chaw siab, nws coj cov neeg uas raug ntes coob leej nrog nws mus, nws muab ntau yam khoom plig rau neeg. Nej pom los? Thaum Vajtswv no nws mus rau ntuj ceeb tsheej lawm, cov uas neeg raug tsim txom es raug tua, raug tsim txom tuag ntawd nws coj tib si nrog nws mus, nws muab cov khoom plig uas nws tau cog lus ntawd rau lawv sawv daws huv tib si. Yog koj thiab kuv peb ua los peb yuav tau ib yam li ntawd thiab. Tswv Yexus yuav muab rau peb ib yam thiab. Es Vajtswv foom koob hmoov rau nej rau hmo no. Nej cov nyob tim ub yog hnub no nej tau koob hmoov rau lub xyoo tshiab 2026 no. Nej koom siab nrog kuv thov Vajtswv xaus. Me tug Tswv, koj tsaug rau txhua yam uas me nyuam tau hais tawm tuaj, yam yog koj li cia sawv daws nkag rau lawv lub hlwb hau kom lub qhov muag pom qhov tseeb, lub qhov ncauj txawj qhia qhov lus yog koj txoj lus ciaj sia, kom lawv pob ntseg hnov kom meej, es lawv txav tau ze rau koj lub ntuj ceeb tsheej, txoj sia ib txhis yog lawv li. Tus Tswv, yam uas tsis yog koj li tawm me nyuam qhov ncauj los koj muab hlawv kom ciaj hluav, txhob pub nkag tus twg los ua koj tsaug. Thaum pib txog thaum xaus los cia Tswv Yexus kev hlub tau koob meej. Amen. Ok, nej leej twg muaj lus nug tsis nkag siab qhov twg tawm plaws los nug kuv na, tom xov tooj cua thiab hauv Zoom ib yam nkaus. Ib tug hais tas ces ib tug hais na. Yog nej twb nkag siab lawm ces nej tsis tas teb kuv li os. Nej tsis tas tias, zoo siab kuv to taub, nej tsis tas hais na. Cov tsis nkag siab ces tawm los. Cov tsis nkag siab, tseem tsis tau paub lawm xwb, Vaj Pov qhia rau xyov puas meej thiab puas yog, ces tawm plaws los ntag na, tawm plaws los nug kuv ntag na. Koj rov qab explain nqe 10 hab 11 na, kuv tsis nkag sab. 10 thiab 11 yog uas tshooj 3 nqe 10 hab 11, tshooj 3 nqe 10 hab 11. Mathais los yog Efexus na? Efexus tshooj 3 los? Tshooj 3 nqe 10 hab 11. 10 nws yog li no: Kom niaj hnub nim no cov tim tswv ceeb tsheej thiab cov uas muaj hwj chim kav saum ntuj thiab thiaj li paub txog txhua yam uas Vajtswv lub hwj chim uas nyob rau hauv pawg ntseeg. Txhais hais tias twb tsis yog peb neeg ntiaj teb xwb na, cov tim tswv nyob saum ntuj ceeb tsheej na, mas thaum Tswv Yexus muab txoj koob hmoov no rau hauv cov ntseeg lawm mas Tswv Yexus yeej Muab rau lawv mas kom cov ntawd mas cov tim tswv Suav los yeej paub tus tau koob hmoov ntawd tib yam nkaus no lawm nyob pawg ntseeg ntawd na. Yog li ntawd mas thaum nws thov Vajtswv na, thaum nws thov Vajtswv mas cov tim tswv Suav yeej pom nws lawm, yeej paub nws lawm, mas thiaj pab nws mas thiaj kov yeej tej ntawd no. Vim tias ua li cas? Ua cas lawv pom nws paub nws? Vim Tswv Yexus tus Ntsuj Plig nyob hauv nws lub siab ne. Puas to taub? Ces cov kws nyob sau ntuj yog hais tias cov ntsuj plig phem los yog? Cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej ho tsis yog cov phem. Ho nqe 11 no tias, tej uas Vajtswv ua no yog ua raws li Vajtswv lub hom phiaj uas nws twb xub npaj tseg thaum ub los lawm. Lub hom phiaj ntawd tau ua tiav nyob rau hauv peb tus Tswv Yexus Khetos na. Qhov uas xa tsis muab nws txoj lus los ywg ua tib neeg es xa los theej neeg ntiaj teb lub txhoj saum ntoo khaub lig, nws yeej pib puag thaum ub los lawm no na. Ces tes hauj lwm nws npaj tseg ntawd lub hom phiaj lawm thiaj los tiav thaum Tswv Yexus los tuag theej neeg lub txhoj saum ntoo khaub lig ces los qhib plho txhua haiv neeg los cuag Tswv Yexus ces tiav lawm lauj. Cov ntseeg nws ces tau txoj sia no, ntseeg nws hais ces tau txoj sia, cov tsis ntseeg nws ces tag. Rau qhov los saum no tuag theej txhoj lawm, los qhib lub ntiaj teb los cuag Tswv Yexus thiaj muaj ob pab yaj, pab qub thiab pab tshiab no ne. To taub. Ces qhov kws nws muab hais 11 na, qhov kws Vajtswv xav tseg yog hais qhov txug qhov kws yuav xa Tswv Yexus lug. No, nws qhov ntawd mas nws hais ua ntej thaum tsis tau muaj Tswv Yexus lawm nws yeej hais los lawm os. Nws muaj hom phiaj koj mloog na. Tej uas Vajtswv ua no yog ua raws li Vajtswv lub hom phiaj uas nws twb ib txwm, nws twb xub npaj tseg thaum ub los na. Nws yuav xa Tswv Yexus los theej txhoj nws twb npaj puag thaum ub los lawm na, tsis lam xav kiag zaum no xa zaum no no. Lub hom phiaj ntawd tau ua tiav nyob rau hauv peb tus Tswv Yexus Khetos na. Rau qhov Tswv Yexus los theej txhoj los qhia txhua yam txhua tsav, nws los ua tes hauj lwm ntawm Mauxes tiav lawm na, ces nws los pib qhov hais tias tam sim no yuav ua li cas thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej. Thaum nws qhia tej no tag ces nws los tuag theej txhoj saum ntoo khaub lig ces nws tes hauj lwm tiav. Amen. Ces yog peb xav mus ntuj ceeb tsheej ces ua li nws hais xwb, yog peb tsis xav mus ces tsis ua li nws hais xwb no, nws muaj li ntawd yes thiab no xwb na. Amen. Puas muaj lwm tus thiab cov tsis nkag siab? Nej txhob ntsiag to, tsam lwm hnub nej tias nej tsis paub no. Kuv xav tias, peb tus Tswv twb paub li ntawd ua cas muaj cov neeg, cov neeg ib txwm Vajtswv twb yeej paub tias nws yug los nws yeej yuav tsis ua neeg zoo ces nws tseem pub yug los Vajtswv thiab ne? Rau qhov Vajtswv mas nws tsis yuam neeg os, nws tso rau neeg na. Ces txoj kev txiav txim yus ua rau yus xwb os. Ces Vajtswv yeej paub tias nws phem tab sis cia seb nws puas muaj qhov txiav txim siab los mus mloog Vajtswv lus thiab. Yog nws txawm phem los nws muaj qhov kev txiav txim siab los mloog Vajtswv lus, Vajtswv yuav cawm nws thiab. Cia kuv tham ib qho no txhawb koj thiab txhawb sawv daws zog. Nej paub tam sim no na, peb txhua tus poj niam txiv neej na, peb ua hauj lwm peb mus cawm cov uas tsis muaj neeg hlub puas yog? Peb mus cawm cov tau luag hais phem na, cov tub ntsoj ntxhais ntsuag na, cov luag txob thuam na, cov uas ib tug tso ib tug tseg txwj nkawm no. Nws yeej zoo thiab tiam sis thaum lawv tso yus tseg ces lawv hais phem phem rau yus na. Vajtswv hlub lawm, Vajtswv khuv leej lawm, ces Vajtswv coj cov no lawm. Peb txhob vam tias cov muaj txiag nplua nuj es ntawd lawv tau mus ntuj ceeb tsheej na, tsis tsawg, rau qhov Tswv Yexus tias tus neeg nplua nuj mas, tus neeg nplua nuj los tau txoj sia mas tseem nyuaj tshaj tus ntxhuav nkag lub qhov koob no na. Nej pom los? Ces tam sim no peb mus coj cov txom nyem ntag, cov uas tsis muaj neeg hlub lawm ntag, es coj los qhia Vajtswv txoj lus kom nws hlub nws tau txoj koob hmoov, tau txoj sia ntev ib txhis ntag no na. Amen. Ok. Ho cov neeg phem phem no los, yog nws phem phem nws hloov siab nws dim thiab os, nws dim thiab na. Tab sis nws phem phem nws tsis hloov siab ces nws tas li ntawd li lawm. Amen. Puas muaj leej twg tsis nkag siab qhov twg thiab?